Makanya, wahai para pejabat, jalankan tugasmu, jalankan amanahmu sebagai pejabat, karena manna poenga akkare-karenako jari pejabat, pore karenannu jari pejabat, di yaumil akhir, di yaumil hisab, fayunabbi'uhum bima amilu. Ingat itu. Lanipacinikang jako sallang. Karena jai kau tuna jari mugamma, jai tuna jari mugamma. Insya Allah. Makanya itu, katanya punna kingukkuru, kusareki contoh. Punna nia' polisi, nampa tena kita bangga-bangga cini' polisi, sibilangang persen tau baji'. Karena tena karisatta. Betul? Punna nia' tau, polisi mami ri dallekang assigandeng. Na ia lusu-lusu lari mae ri bokong rumbangi kallika. Sibilangang persen bageang jakkalla. Nassennaji kalenna na napandaki nata'bangka-bangka. Bayangkan polisi mano napiti lappo-lappoi na. Anjo ruang patanna kalli nakana tong, "Oi, Pak, patung apa ni dari boko rapa-rapa lari na rumah kalli?" Nakana tong polisi, "Ini bagianku." Artinya kata apa? Kau nia' salah. Betul? Betul. Ya, lino jinne. Na punna marasaki sala, pasti ta'bangka-bangkaki. Maka dari tadi saya katakan, seorang anggota inspektorat, punna niciniki ri pejabat desa tu, anu ta'bangkai punna Pak Desa nia' salanna. Mingka punna Pak Desa tena salanna, tena sikali malla'-malla'na, mate na siampi ammempo, kamma tau bosku siampi, supaya ammempo, kamma tau inspektorat. Iya, iya. Apa na nakamalla'? Ayo, kuparessa. Anu cocok na kubaca gunja. Sampo buka sikamma njo senti, sikamma njo senti. Sikamma njo lapuna, sikamma njo lapuna. Punna bannya la'binna passawalang kutolo. Susah tau tau jama buat ada passawalang. Iya, iya, iya. Anu hallalang. Punna nia' mengkana ngaku sawali, kau penjamai. Sawali ya. Pasti sawala. Iya, berarti sesuai volume. Betul. Kau inspektorat lagi, kau baca paressa. Ini kau mau mau jangan mana salah, salah, apa ni? Mau orang ini kasih paingat, kau makanya mau. Namanya dakwah toh. Namanya pappakai. Tapi tau ditunturi aja. Karena kau Ustaz, nia' ngaseng injo terkait nanti itu paingat. Saya salah. Nakke tentu ngapa renanya? Anggolla-gollai memang nasala, sampa sala, sala, sampa te'ne, te'ne. Te'ne langsung mah. Iya. Iya, kan? Bajikangang nipau, punna battu mae paressa nasala. Kamma minjo kanapa meru' memang. Daripada ri ahera' pi nipameru'. Kan tantu mi meru'na ri ahera' punna pakanre sime. Itu, ya. Karena cina tau ri ahera' panra, nia' tanja' tau, tanja', nia' tanja' sime, nia' tanja' kerikil. Pokokna sampai kau nga'muruki passaolana kerikil gara-gara nula'muruki nakurang kerikilna. Tanja' kerikil ko dah. Gara-gara kau nga'muruki aspalna, nakurang aspalna, natitta ri pasar, kekke tanja' aspal ko ri ahera'. Mingka punna lantama injo ri naraka mantang. Mana kare? Tena cocok punna nakke tonjang tau. Nai' punna kio, nakana injo pamaressaya kare, tena tong nale'ba' kana-kana. Punna mae naparessa nakana cocokmi, baji'mi. Nakana jari, nakana punna nakke sala, sala tong. Jari, sagampang tama na cocok, antama tong, minawang toi pamaressaya. Jari kamma injo kana hati-hati lalo, tallasa' kare, paingaji anne jamaah, injo wattu. Iya, sebelum kita mati jamaah. Apa lagi mau kita cari? Di dunia sudah ada tomi itu jatah, Pak. Iya kan? Ke setiap pekerjaan pasti ada jatah, pasti ada gaji. Itu sudah cukup, nikmati itu. Dan kalau kau bermanfaat dengan jabatanmu, maka kau termasuk khairun nas, sebaik-baik.